the past 5 years amalawi tavutika chifukwa tinasankha molakwika. Anthu olalikira mabasi, machama nadambwe, anyamata drama, umanso Chipiku Boys. Sadziwa kuyendesa dziko, mapeto ake atigwetsera kupompa. Limeneli likhale chenjezo pofuna kusankha atsogoleri kumaonetsetsa. Right now, candidate ophunzira bwino ndi Mutharika. Komabe pali ambiri ozindikira amene angamuthandizire ntchito imeneyi. Akuluakulu chabwera kulephera kuyendesa dziko chifukwa anatenga mbuzi kukhala nduna. Ngati mukumbukira bwino 2014 Peter Mutharika anapeza high inflation, anathana nayo othandizidwa ndi akatswiri odziwa za chuma. Mwachitsanzo, Dr. Collins Maglasi anali chief economic advisor wa president. Ameneyu ndi katswiri wa economy. Former executive director wa Mejin, country director wa Action Aid, chief executive wa Afrodat. 2014 Peter anamusankha chief economic advisor. 2017 Mera chief executive. Mu nthawi imeneyi petrol imagula 600 pa lita komanso amapezeka. Dr. Collins Maglasi was one of the key players amene amayendetsa chuma mu nthawi ya Peter. Tina nayo lidzamba ma mega farm leya ndikunena panopa tini ma mega farmers ali mang'ono oposa 800. Ma mega farmers ali mang'ono. Zipani zinazi zimasula anthu odziwa kupha. DPP imasula atsogoleri. Mwanamveka ndi munthu ophunzira bwino, anapanga economics pa chango. 6 years anali senior economist ku Reserve Bank. From there manager ku Nedbank, director wa CDH. 2007 anali chief executive wa Malawi Savings Bank. Kuchoka hapo bingwa anamusankha secretary to the treasury. 2014 minister of trade, minister of agriculture and even minister of finance. So kuyendesa dziko subusa zimafunika anthu ophunzira bwino. Atupere Muluzi ni mwana wa skulu, anapanga economics and law ku Britain. Wakhala ku parliament 15 years, minister of economic planning, minister of energy, homeland security and even minister of land. Dr. Chakwera sana khalepo mboma sakudziwa kuti zimakhala bwanji kukhala nduna kuyendetsa dziko. Just imagine nduna osadziwa mega farm. The next government tikufuna anthu anzeru ngati amene tikutchula pano. You can see people like Bright Saka, lawyer, senior counsel. He was lecturer pa Chancellor College. 10 years ya Muluzi anali ambassador ku Canada, UK ndi maiko ena ku Europe. 2004 bingwa anamusankha secretary to the president and cabinet. From there minister of land, minister of energy and even minister of justice. Ndiye timafuna tipemphe ino amene mukufuna maudindo ziwani kuti amalawi atopa. Ukakhala mbusa pita ku chalichi uzikayikira utenga. Ku Malawi tili ndi anthu ambiri ozindikira, ambiri kwa basi. Zona anthu onse anzeru ndi kwatchula pano tikamwidwe chimwendo amalikira mabasi, anali galaliki ku World Vision. Munthu ameneyu anali wa Young Democrat. That is the qualification. Zona tikamwidwe chimwendo. Tina nayo lidzamba ma mega farm leya ndikunena panopa tini ma mega farmers ali mang'ono oposa 800. Ma mega farmers ali mang'ono. Ndiye timanena kuti inu mukufuna maudindo amalawi akutoperani. Ukakhala ubusa pitani ku chalichi muzikalikira. Ku Malawi kuli anthu ambiri ozindikira. Zanazana omweri taona McFine Ngwirinji akuyipisa mbiri ya Dr. Paul Gadam. Mmodzi wa anthu ophunzira kwambiri ku Malawi kuno. Bachelor of Commerce pa Polytechnic, Masters of Economic and even doctorate ku UK, Masters of Business Administration and even doctorate ku America. Ameneyu ndi financial analyst. Amachedwa doctor chifukwa cha maphunziro. Enawa udokta wawo ndi waulemu. Koma mkulu ameneyu Dr. Paul Gadama akuchedwa doctor chifukwa cha skulu. Bingwa wa Mutharika Gudo Gondwe Chimunthu Banda
amamukonda for that reason. Inosadabwa 2023 Peter anamusankha kukhala senior advisor. Ine sinali ni makalata oti ndizitumikira ngati mbusa wa assemblies. So kupita pa nsonkhano ndikumalata sikuyendesa dziko. Kugawa ma 2000 kugula woyimba sikudziwa za chuma. 5 years amalawi azuzika chifukwa anasankha mbuzi. Ulendo uno ndikufuna boma likhale ndi timu yodziwa za chuma ngati imene tikutchula pano. Osati munthu anali kuchipiku mapepala alibe basi kumutenga tiye kukakhale president. Enawa amalikira mabasi lera kuti minister. You can see people like Mangaja amapanga masewero claiming to be wise. Panopa ndi vice president anthu akugula zinthu modula kumadya chitedze mambo akhale serious akupanga be masewero kumavina ndi zina zotero. Ngati Malawi we need serious people who can solve the current economic situation. Ndiye kuti thumba la fereleza 50 kg nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4,000 mkanthu. Kodi pamene pasipali bwino? Kodi mukuniva ine kumtengo uko? Namumva wina akuti koma pamepo.